Ɓe addani lan message ɗo mo mi wata yiltitaade e mum, parce que message on hino no neeɓi kibbi o ari, si min ni mi ɗaɓɓitay ɗo, mi nenna en. Hara yo ɓe anndu tun ɗo, min tigi personnellement, mi addanama message on, mi écouti mo. Fii kala non hari, yolɗe nden hari nde ɗuuɗiraa lan hay seeɗa non. No gasa kadi sigi, so on ndaari e hito ngon e yeeso ngon, on taway mi jooɗaaki, on taway mi fowtaaki. Ko mi faalaa wi'ude kon. You, we are doing good. Thank you. Ok, merci Tenti Binta Kolon. Si min ni mi nodday inɗe ɗen fof, ɓe mi faalaa ɓen ɗo, mi live on o luttay ɗum ɗo. Déjà taw en waɗi 5 minutes gibi live on fuɗɗi. Mi faalaaka yo juutu, parce que jooni mi faala en yewtu seeɗa, gollen buy. Haray annde tun sengo ka baŋŋe Fatunde, tout s'est très bien passé. E innde an, e innde ɓeynguure nden fof, haray on weltanaama, on du'anaama. Kala ɓe ɓe tawata mi komantaali taw ko ɓe waɗi kon, mi jaabiri gooto gooto, haray on yaafoto. Mais mi serkita ɗo ɓe wiyetee Modi Abdul Karim, wontirɓe sengo England, chargé de communication UFDG. Mi yii message ji maɓɓe, commentaire ji maɓɓe ɗin, j'étais très touché. E buy kadi, ko woni mi suutu ɓee ɗoo tun, luttuɓe non fof yaafoo lan ko tawi ɓee ɗoo mi suuti commentaire maɓɓe on. E kala ɓen ɓe tawɓe hara na anndaaɓe kadi. On fof haray, mi torike Allah yo Allah jaabin du'aaji mooɗon ɗin, winndana on baraaji ko waɗɗon kon. E innde ɓeynguure nden kadi haray on fof on weltanaama. Si iwii ɗon kadi, mi weltanoo ɓe FRAPP ɓen fof. Antenne ji FRAPP ɗin fof, Balde Bore, haray mi salmitike ma. Mi lanndike sengo Belgique on ton, si ɗon e jam. Mi weltanoo FRAPP on fof. Woni FRAPP France, Suisse, woni FRAPP Belgique, woni FRAPP on Europe, disons, fii yo raɓɓiɗu. Mi woni ko ɓen wontirɓe Afrique ɓen. Ɓe Afrique ɓen non, newnanol lan ɗo, mi weltanoo ka serkete FRAPP on Sénégal. FRAPP on Sénégal no waɗde golle labaaɗe fewndo ɗo. Golle labaaɗe ɗe tawata, si mi heɓii feere, mi addana en ɗo vidéoji ko ɓe waɗunoo jonte tati ɓaawo ɗo. Fewndo tawno aɗen nodditi sengo Europe on. En fof kadi en yii image ji ɗin, kon ɗum feƴƴunoo. Weltanoo kadi ɗo moƴƴa non, nootinooɓe ɓen noddaango amen ngun sengo Lyon, ɗum koye nder France on. Ɗo non ka serkete, mi weltanoo ɓe iwnooɓe ɓen sengo Suisse, baabiraaɓe meɗen ɓe tawata taw mi jonnaaka ɗo autorisation yewtugol moƴƴa fii maɓɓe, tawnooɓe ɓe yaltiino Lagine fewndo Sékou Touré. Ɓe nani fii ko ko nodditaa ɗo, tawi ɓe joopunoo wondema mi yahayno e rencontre on, ce qui était prévu, ko ɗum ɗon hari wonnoo ko eɓɓanoo. Kono ɗuuɗoral kolli koyɗe on e sabu nde Fatunde ɗo waɗi kon mi waawaali hettaade mi yaha. Kono mi weltanike ɓe moƴƴa, ka ɓe wii kon ka canton maɓɓe, canton de Bâle, si naa mi faayu, ɓe seenii haa ɗon, ɓe tawaa kadi rencontre on. Ɓee ɗoo, mi weltanike ɓe moƴƴa. Ko tawata kon, yimɓe nootanooki buy, kono nootinooɓe ɓen, alhamdulillahi rabbil alamina, ko ko wi'eten kon souvent, naa adadu on wonɗen ɗaɓɓude, naa quantité on, ko qualité on. Ko noone yimɓe ɓen woni ko ɗaɓɓuɗen. E ɓen non nootinooɓe ɗon nden ñande, ko noone yimɓe ɓen tigi wonnoo ko nootinoo ɗon. Donc haray e weltanike jamaa on fof. Ko ɓurɗen non kadi weltorde ko ko tawata kon seeninooɓe ɓen fop, teddule waɗi, woni kañum nootii ɓen, woni kañum noddu ɓen. Teddule waɗi moƴƴa non. Seeda e hoore jam, Sonko waɗaali, piiro waɗaali, yewtere labaande kadi waɗi hakkunde jamaa on. Ɓay tun hari ɗuuɗanoo ka panndi yer arnooɓe ɓen waawi heɓude tan no ɓe yewtira ko ɓe faalaa kon, ɓe lanndoo kadi ko ɓe faalaa kon, nodditunooɓe ɓen kañum kadi waɗi golle labaaɗe, jaabii kala kon ko tawno hari ɓe lanndinoo fii mum. Ok, Hajja Ousmane inni ko canton de Valais, canton de Valais plutôt. Merci beaucoup, Hajja Ousmane. Sengo Suisse, FRAPP on. Donc, haray ɓee ɗoo, ɓe weltanaama fota non. Weltanoo kadi organisateur ɓen, tawnooɓe ɓe waɗi golle labaaɗe. Vraiment, yerɓe mi humpondiri e muɗum ɓen fop, ɓe wi'i si tawno hara nodditole ɗen fow, ko sifa no feƴƴirnoo ɗon ka FRAPP, haray tuma noddaa woo ɓe seenoto. Donc haray ɓe hettanooki ɓen fow kañum kadi haray weltanaama. E no mi wiiri non, mi arta kadi e sengo Sénégal on. Sengo Sénégal, golle labaaɗe ino waɗde ɗon. Ɗe tawata mi waawataa yewtude fow e nder oo direct ɗoo. Mi ɓuccay tun weltanagol ɓen wonɓe ton, anndina kadi ɓe faljaali few. Ko ɓe ari ɓe nooti FRAPP on kon. Yo ɓe anndu kala ko haanuno waɗde Lagine kon, finalement ko Sénégal ɗon waɗirta. No woniri non, si feƴƴii Lagine, ka Gineyenɓe ɓen ɓuri ɗuuɗude. Selon statistique ji ɗin ka binndi ɗin yaltinani en, ko wondema ko Senegal ɓuraa ɗuuɗeede. Lagine en anndi e wi'i ka wayritanoo recenseede hari ko miliyon 12 woni Gineeɓe ɓen. No ɓuri ɗum, kono ka wayritaa tefeede ko njelo woni Gineeɓe ɓen e hoore winndere Lagine nden, tawano ko miliyon 12. Senegal tun no jogii miliyon 4. Jooni non, si en senndii o miliyon 12 mo Lagine jogii, pecce tati, Lagine tun hino ƴetti feccere. Donc, en anndii ka ɓuraa ɗuuɗeede ɗon, hannde ɗoo, si feƴƴii Lagine, ko Senegal. Donc, ko Senegal woni ko miññiti Lagine. No woniri non, hiɗen anndi ɓaawo ɗoo, nun hari ko leydi wootiri ndin. No woniri non kadi piiji buy no woodi ɗin ɗi tawata Senegal no hikki yeeso e majji. Yi'ugol non hannde ɗoo, ɓen wontirɓe senngo Senegal nootike moƴƴa noddaango ngon. Ɓerɗe maɓɓe kadi huɓɓanii moƴƴa golle ɗen, ɓe deesidi, ɓe fodii wondema ɓe tammbitoto. Ɗun ɗoo haray no wallini mi fondo on, ɓay ko ɗun ɗoo wonnoo ko huulunoɗen. Ko ɗun waɗi si tawii fokkintingol frappe on, ko Senegal attiɗen fokkintinirde, si waɗuɗen hay e Lagine. Donc, Senegal on wontanii en Madinatul Munawwara, e ka tippude ka diina Islam fewndo tawnoo Nelaaɗo on e julɓe ɓen ɓe sonjaama Makka, ɓe seenii ɓe fattoyi Madina, doole heɓinooɗe ɗen Madina, ko ɗen woni ɗe faalaɗen waɗude senngo Senegal ɗoo, plus particulièrement Dakar. Haray ko ɗun woni ka fokkiti ɗoo. On fof o yi'i logo mo mi waɗi ɗoo on, mo tawata ɗenƴini woɓɓe goo, weltini woɓɓe goo, e waɗi kadi lanndagol e salaaji woɓɓe goo. Haray ɓen tawɓe ɓen ɗenƴiniiɓe yi'ugol ngol wondema haray o frappe ɗoo e finkaari, ko ɗun bembetaari jo ngonga yaa e fayɓe en ɗoo, jogaama. Ɗun ɗoo woni ko maapini ɓe, ɓe huli, ɓe inni, "E haray nandi ko pinka wonaa ƴetteede." Woɓɓe hay e ka commentaire to, mi yi'i ɓe inna wondema haray o photo ɗoo no waawi waɗude sombo ka plateforme ji goo saloo o logo frappe ɗon yaha. Ko mi waawata on yeetaade senngo ɗon, mo kala eno woni e firirde non ko mi waɗi kon. Mo kala kadi no woni e yi'irde non ko woni e feƴƴude kon. Ko mi waawata on non tun waajaade, kulol ngol ko no wi'irɗen non, il faut que ça change. Hannde kadi ɓay tun CNRD yaltinanii en yeeso maɓɓe ngon tigi tigi, ɓe yaltinanii en kañun kadi annuyee maɓɓe on. Ɓe holli wondema ko tuma tawi ɓe ukkaama yiite e maɓɓe tun si ɓe faamotiri. Gibi ɗoo naɓi yeeso, hannde kadi en alaa e waɗirde ɓaawo junngo ngo. Gibi ɗoo naɓi yeeso, si Alla jaɓi, ko yeeso, ko newre nden tigi ka kala memirte. Hay huunde memirtaake hannde kadi ɓaawo junngo ngo. Hay huunde waɗirtaake hannde kadi ɓaawo ɓernde. Kono no mon e yewtirde ɗun ɗoo, onon ɓee hulɓe ɗoo, kon ko wonɗon hulde ɗon on daɗataa. Ko ko wonɗon takkaade ɗon kañun kadi, mi sikkaa kadi nafay on kon ko wonɗon takkaade ɗon. Fii honɗun? Mi yiltitanoo en ɗoo ka indépendance, ka tawata ko ɗun wonata sujet meɗen on hannde ɗoo. Indépendance ji pays africain ji ɗin heɓiraaka parce que hari européen ɓe ɓen no faalanoo jonnude ɗin pays ji indépendance majji on. Oye. Naa e weltaare, naa e welo welo, pays ji colonisateur ji ɗin jonni indépendance on pays ji colonisé ji ɗin. Haa hannde ɓuttu e polgal heɓoraaki ɓuttu. Ɓuttu on so heɓoto, ko wuli kon heɓoto, ko wuli kon waɗay. Polgal ngal kadi si ngal heɓoto, lakkere nden nde ƴaaray. Si an non a wi'i han jooni hiɗa huli bonooru ndun, hiɗa huli ne'oowo on, hiɗa huli kañun kadi buuseejo on, haray mi sikkaa ngurndan maaɗa ɗan ɗan juutay. Annditaa non ngaari baarin ngi, ngi hulɓinte, ngi hurgane bonooru ndun e caapaali ɗin ka yaasi. Kono si hewtoyii yeeyoygol ngol, ko wonɗo e aynude on tigi ƴettoyta ngol dammol ɗoo maa ndin ngaari baali, hikkina yeeso naɓa ka daral, yeeyoya on buuseejo aroowo, henndoo ngii ɗon naɓa hirtoya ngii. Ko Pular non mi on maa yewtude. Mi faala donc ya accu ɓen blokooɓe ɗin plateforme ji salotooɗi on logo FRAPP naata ton, maa ɓen tawɓe si ɓe yii ɗun ɗon ɓe ƴettante awa haray nandi pehe, alors que non an ka hakkille maa wondema haray huunde heblaaka, accu ɓen ɗon ɓe itta ella e ko men woni e waɗude kon. An wonaa ɗo e wi'eede on ko an wonaa dartaneede, ko an wonaa cippiraneede, wota wonu on aroowo hulɓina wonɗo ma e dartanaade on. Si a waɗii ɗun ɗon, a hollii wonɗo ma e yanude e maaɗa on wondema ko ɗun kanko o faalaa. A hollii mo hurgo ngo ukku maa e mun kon, ngayka ka o waɗu maa ɗon, a hollii wondema hiɗa yiɗi kan ngayka ɗon. Selee fes ittee e ko'e mooɗon ngol kulol ngol jogiɗon. Ko ngol kulol ɗoo mawɓe meɗen ɓaawo ɗoo waɗi si Seeku Tuure juuɗi duuɓi 25 e hoore meɗen. Ko ngol kulol ɗoo waɗi si Lansana Konte waawi jooɗaade duuɓi 24 e hoore meɗen. Ko ngol kulol ɗoo kañum kadi waɗi ko waɗi kon fop haa hewti ɗoo. Kono est-ce que ngol kulol danndi en? Est-ce que ngol kulol waɗi hannde en woni hiisuɓe? O'o way. Ngol kulol balngol ɓurta en woni sonjude, ko ngol kulol ɗoo waɗi si en alaa waɗde hay huunde. Donc mi jeejii on, si on faalaaka bloqueede o page ɗoo, mari kulol mon ngol to maron ton waajuuji mon ɗin. Si tawii onon on dartotaako, wonee ka wonɗon ɗon. Si tawii onon on alaa ka ɓeyditoton, wonon ka wonɗon ɗon. Accitee menen tawɓe ɓen, men deesidi, men itti hoore amen sadaka, ton tefu no men warrata. Wota on hulan men. Ngol kulol ɗon, menen men anndii men daɗataa ngol. Meɗen tanƴinii non, kono si men etike, no hasii ka Alla danda men. Kono ngol kulol ngol luttuɓe waɗi, men yi'ii duuɓi 66 on kon to yaltini en. Ngol kulol ɗon ngol hisinaali hay gooto, ngol nafaali fus. Au contraire, ko ngol kulol ɗoo waɗi si han jooni ko muraadu wootun ɗun han jooni woni e hoore yimɓe ɓen. Si tawi non an han jooni ko maa mi ara mi jooɗoo mi waɗana ma tableau mi sifana ma ɗun ɗoo, c'est que han jooni a wonaali prêt. Han jooni ɗee jolokooje wonɗe ka hoore maa a ittaali ɗe. Han jooni diidere nde ukkaɗaa nden e mun loopuure ko ukkaɗaa ɗon, han jooni a fokkitaali nder ɗon. Balwarin alaa ndaarirde hay dambugal ka yaltirtaa ɗon. Si tawii fow no fokkitiri funnaange, an hiɗa fokkitiri hirnaange. Si fow no juulude fewta ka suudu Kaaba, an hiɗa fewti nokku goo hiɗa juulude. Donc an alaa ko mi waawan ma, alaa ko goɗɗo kadi waawan ma, an tigi alaa ko waawanɗaa hoore maaɗa. Ka ronkanɗaa hoore maaɗa ɗon pehe, naa menen ka FRAPP waawata ma ittande ɗen pehe ɗon. No mi wi'iri non, ko men responsable ko men woni e yewtude kon, kono naa men responsable an no wonɗaa yi'irde non. Sikku ko photo tun men waɗi. Oo photo ɗoo kadi men waɗaali innde hay gooto. Si oo photo ɗoo tun hulɓiniima an, haa ka tawata a jiɓoto ma a hulay nanngaa men wi'ugol yo men ittu ɗun ɗoo, haray an ñannde innaa non yo golle ɗen tigi waɗe, haray ko honto hikkotoɗaa? Mi lanndike ma. An tawɗo on, a yi'i oo photo ɗoo, oo photo ɗoo hulɓiniima. An mo tawata non le ko an duwanoo weltorde oo, ɗoo le ko photo wun tun, ko mbodo tun. Oo mbodo ɗoo mo tawata fus o waɗataa. Oo mbodo ɗoo ɓuri ɗun ɗoo hulɓinaade yimɓe no jinndidude e muuɗun. An ɗoo non jooni si innaama ya ƴettii non jooni ko oo photo waɗi ɗoo, waɗaa ɗun ɗoo. Est-ce que an hiɗa haanaa hooloreede? Est-ce que an hiɗa habboraa ballal? Est-ce que an hiɗa habboraa hisugol yo taw jooni non si innaama ɗoo ko photo tun yi'uɗaa? Si innaama non jooni kon ko woni ka photo ɗon ƴettii ɗun ɗoo o moy jogoɗaa? Est-ce que an a suusay ɓataade ɗun ɗoo? Wallahi réponse on ko non. Aw ko wawɓe non sifa ɓee ɗoo wawɓe ni, maa jogiiɓe sifa o mentalité. Ko ɓee ɗoo woni men non e wi'ude wondema ɓe ronkii haala kan. Ko ɓee ɗoo non woni e wi'ude wondema yo mi iw non ka ɓaawo téléphone o e amen. Ko ɓee ɗoo non woni e wi'ude wondema ɓe habbii non yo change. Ko ɓee ɗoo woni men wi'ude neeɓi. Si tawii mi lanndoyii ma Alla, si tawii ko wawɓe sifa nii tun woni ko habboraa, haray ko honde tuma ɗun ɗon heɓotoo? Ka ɗon sikka haray toolay no mari gabitti. Enen onon hiɗon sikka toola wondema ko tippinoowo parñitte. O'o way, toola na tippinoowo parñitte. Toola ko hunduko jogii. Kon ko tawata non ko an yewitii goyngal ɗenngal. Ka chrétien ɓe ɓen ka nder Bible ɓe inni, au début, au commencement, ce fut la parole. Wo ka fuɗɗoode, ko konngol ngol taw woni ko adii. Aren non jooni ka diina Islam, ka haala ka yawitiɗaa ɗoo, ngol konngol ngol yawitiɗaa ɗoo. Alla, ɓay o fuɗɗike tagude ko o tagata kon fuu, ko honɗun o atii waɗude? O wowlanaari karamol ngol yo ngol winndu. Fii honɗun o winndaali kanko o wowlu karamol ngol winndi? Fii honɗun? Ngol karamol ɓay ngol winndii ko waɗata kon fow, hewtii ko woni e tagude kon, à part ko o tagiri sookeeje makko ɗen kon. Ko tawata ƴettii ko ƴetti ɗoo kon fow. Ko lutti kon fow na kun fayakunu wonunoo. O wi'aano tun yo ɗun tigi wonu, ɗun tigi waɗi. Awa musiɗɗo, ko an yawitii ka haala. CNRD yawitaaki ka haala goy. CNRD, CD yawitaaki ka haala, ko ɗun waɗi si ɓe ari ɓe ɗannini ɗii radiyooji wonɗi e wowlude. CNRD ɓay yawitaaki ka haala, ko ɗun waɗi si tawi ɗii paasji amen ɗoo fof hino cukkaa, ko ɗun waɗi si ɓe gerde gereteeɗe ɗen fof no men ɗanniniree. Awa musiɗɗo, ko an yawitii ka haala ka men woni e waɗde ɗoo. E kala kadi wawɓe o maaɗa, han jooni yaltaali e kan ngayka yawitagol kun laɓun, kun wona kun wi'eede ɗoo wondema ko laɓun. Men yanataa non e kan ngayka ka wonɗon jasude ɗon goy, faaminangol men wondema ko ko men woni e waɗde ɗoo kon alaa ɓattinde. Faaminangol men wondema ko men woni e waɗde ɗoo kon nafaa fus. Jooni si ko men woni e waɗde ɗoo kon nafaa fuy, wallee men onon jooni ko jogiɗon kon. Ɗum ɗoo, hari c'était juste d'entrée en matière, min yo mi waɗir ɗum ɗoo. Combien de minutes déjà heɓuɗen? 19 minutes. Ce que je peux vous dire, c'est que vous m'avez vraiment manqué. Et les communications reprennent. Le combat continue. Nous avons des produits. Et ces produits, nous les avons exposés à vous pendant 3 ans. C'était au mois d'octobre 2021, la toute première fois, juste quelques jours avant les élections que vous m'aviez vu pour la première fois. C'était après l'incident de Tokuno. Et vous vous rappelez bien, si je ne m'abuse, les élections de 2020, c'était au 18 ou au 19 octobre 2020. Au 19 octobre 2020, vous m'aviez vu à l'époque. Et depuis, ce fut cette aventure qui continue, qui fait aujourd'hui, pour me rectifier, exactement 4 ans. 4 ans, parce que nous sommes au mois d'octobre. Et aujourd'hui, curieusement, nous sommes le 19 octobre 2024. Ce qui veut dire que pendant 4 ans, vous êtes en train de consommer un produit. Pendant 4 ans, vous êtes en train de soutenir une organisation. Pendant 4 ans, vous êtes derrière une philosophie. Pendant 4 ans, vous êtes derrière une idéologie. Pendant 4 ans, vous êtes en train d'apprendre et en même temps faire une sorte d'échange, de donner et de recevoir. Le moment est venu justement pour que ce que vous avez reçu, que vous le mettiez maintenant en pratique. Le moment est venu finalement de distinguer ceux qui ont été victimes de cette tromperie de vous qui avez pu briser cette chaîne qui est dans la tête. Nous allons aujourd'hui parler longuement de cette indépendance. Cette indépendance, pour le cas de la Guinée, qui fête ses 66 ans. Mais parler aussi de cette nouvelle colonisation qui est celle du colonialisme. Vous n'êtes pas sans savoir qu'un pays qui se dit être premier territoire de l'Afrique francophone subsaharienne à avoir l'indépendance, mais qui n'a toujours pas de route, qui n'a pas d'hôpitaux, qui n'a rien digne d'un pays indépendant depuis 66 ans. Qu'est-ce qui explique cela ? Nous allons vous l'expliquer aujourd'hui. Comment expliquer que la Guinée, qui se dit indépendante, avec sur la clé ou à la clé toutes les richesses du sol et du sous-sol, qui ne parviennent toujours pas à sortir de l'ornière ? Comment expliquer cela ? Nous allons vous l'expliquer ici. Comment comprendre que au XXIe siècle, que des jeunes militaires viennent par les armes et que ces derniers soient aujourd'hui acceptés par des nations qui se disent des nations de valeur ? C'est le cas notamment de la France. Cette France, justement, qui est l'ancienne métropole, l'ancienne, dis-je. Mais dans les faits, est-elle réellement une ancienne métropole ? La Guinée est réellement une ancienne colonie ? Nous allons vous l'expliquer aujourd'hui. Donc, dans ce live, vous allez comprendre comment est-ce que la Deuxième Guerre mondiale a été cette raison pour que les pays de l'Afrique demandent l'indépendance. Pourquoi est-ce que, après cette période de guerre où toutes les grandes nations, toutes les grandes puissances sont sorties très essoufflées, très fatiguées et très escamotées pour certains, ont accepté finalement de donner l'indépendance, bon gré mal gré, à certains pays ? Vous allez le comprendre dans ce live d'aujourd'hui. Et vous allez également comprendre dans ce même live que l'indépendance, elle ne s'octroie pas, elle s'arrache. Justement, la Guinée qui a dû arracher cette indépendance prématurée, mais qui n'a pas obtenu gain de cause, qu'est-ce qui explique cela ? Est-ce que l'indépendance était prématurée, ce qui a constitué cette raison de l'échec, parce qu'il faut avouer aujourd'hui que cette indépendance n'est que sur du papier ? Ou bien il y a eu des lobbies après qui ont empêché que cette indépendance, bien qu'elle soit prématurée, parce que le Ghana aussi a obtenu son indépendance de manière prématurée. L'Algérie a obtenu son indépendance d'ailleurs à l'arrache. Mais comment expliquer que le Ghana et l'Algérie ont pu, malgré toutes les difficultés, être aujourd'hui des pays mieux que la Guinée, meilleurs ? Comment expliquer cela ? Vous allez comprendre qu'est-ce qui a constitué cette raison. Comment expliquer qu'aujourd'hui, qu'en Guinée, que nous ayons un militaire qui est à l'image d'un certain Bogassa et qu'il faille à ce que les Guinéens dénoncent cette alliance ou cette collusion entre cette nation qui se dit être des nations de valeur et la Guinée. Nous allons vous l'expliquer ici. Donc, ça va être en deux étapes. Ça, c'était l'introduction parce qu'il y avait certaines parties qu'il fallait clarifier avant de venir au bain de l'actualité ou bien avant de venir au vif du sujet. Et nous allons également terminer la boucle demain en parlant particulièrement d'un agent, agent secret de la France, qui a toujours été au sein de l'armée et qui a été l'une des causes de l'échec de la démocratie en Guinée, parce que ceux qui sont tapis dans l'ombre ne voudraient pas que ce pays-là, pourtant riche, qui a toutes les potentialités de s'en sortir, parce qu'ils ne veulent pas que ce pays-là s'en sorte. Donc, vous permettez que je bascule en pulaar pour le bonheur et le confort de ceux qui nous regardent. No mi wiiri non o live hannde ɗo, hiɗon anndi en fodiino wondema en waɗayno pause. Wi'umi si mi arti, mi yewtay en fii goɗɗo tawnooɗo hino ka l'armée ɗo, wonɗo e waɗude toujours kon ko tawata ko sonja e ɓitta, o wumɓina ɗin giiteeli ɗi tawata ɗi moƴƴa. E nder o live hannde ɗo, en yewtataa fii makko. Janngo en fodii si Alla jaɓi en yewtay. Kono hannde ɗo en yewtay ko honɗun waɗi si la Guinée en hendike indépendance, heɓii duuɓi 66, kono han jooni leydi la Guinée ndin ndi waawaali fokkitude, sakko ndi waawa yaade nokku. Han jooni ndi ɓurtay woni yaarude ɓaawo. Ko honɗun waɗi ɗun? En yewtay fii ɗun ɗoo hannde. Ko honno tawiri paysji hendiiɗi indépendance muɗum on fow, après ka deuxième guerre mondiale on, dans les années 50, ko honno waɗi si tawi ɗin paysji ɗi hendii indépendance majji on? Ɗin hendiiɗi indépendance, ene hiɗi mari tigi tigi indépendance, ko goonga tigi tigi ɗi hendike indépendance majji on? Kaa ko hoore nden jonna, koyɗe ɗen jogitaa. Kaa ko koyɗe ɗen jonna, hoore nden jogitaa. Ko woni e muɗum woo, ko honɗun waɗi si haa ka fewndii hannde ɗoo, en waawaali yiide laawol ngol tigi tigi, sakko hinin en fokkitay? En yewtay fii muɗum hannde ɗoo. No mi wiiri non, haray non jamaa on fow weltanaama, jarnaama. Ko tawata kon, hiɗon jogitii nduu muraadu ɗoo, hannde ɗoo heɓii, e nduu lewru ɗoo, heɓii duuɓi 4 gibi fuɗɗiɗen yewtude ka réseaux sociaux ji ɗoo. Ko honɗun non woni ɗun ɗoo ka battini? Ko ɗun woni haray ko yewteten ɗoo fii muɗum. Donc, deuxième partie on, ko ɗon naateten e détail ji ɗin. Mi anndintina en tun, ɓay haray ko en tokku ka wonnoo ɗon. Ñande waynoɗen waɗde live meɗen on, mi tokka ɗon, wooduno ɗin ɗi mi yewti on. Ɗi tawata ko ɗin ɗoo woni ka mi fuɗɗorta. Dorike non Alla yo hawlitan, hawrindinan e sawaaba e kon ko moni e yewtude ɗoo. Seednite haray moƴƴa yewtere nden, nde hewta ɓen tawɓe ɓen, si nde hewtii ɓe, waaway ɓe nafude. Mi toriki Alla yo hawrindina e sawaaba no mi wiiri non ka yewtere ɗoo, o longinan mi kon ko tawata nafay lan aduna e laahara. Si mi hawritii e o sawaaba ɗoo, haray weltoneɗen mo kanko Alla, yetten mo, sabu haray kanko waɗi mi hawriti. Haray wata on nanngude e mabbinde fii an. Annditon, ko kanko Alla woni moƴƴo on, ko kanko woni haray ko moƴƴi e meɗen. So moƴƴike e an non ka tawata mi yewtii kon ko tawata nafay en, yo moƴƴo e mooɗon onon kadi, nafitoron kon ko mi yewti ɗon, huutoron. Sabu duuɓi 4 hinaa lebbi 4, sakko ɗun wi'ee jonte 4. Si tawi non mi arii faljude, ko tawata kon haray no hasii ka neɗɗo on waɗa, haray annditee mi timmaa. Ɓay non mi timmaa, lellitee, wallindiren e kon ko moni e yewtude ɗoo kon. Si naa ɗii ɗoo fow, anndee seytaane no añi haa nde yewtere ɗoo. Nde tawata nden, hay si mi waɗaali moccitagol taw ko tawata kon ka live ɗin mo mi waɗata, kanko haray mo yiɗi argol ɗoo o faljina en. O ara o waɗa ɗoo ɓerɗe mooɗon ɗen ɗe uddana ko moni e yewtude kon. Maa mi yewta yewtere moƴƴe, onon faamon faamu bonɗo. En torike non Alla yo dandu ɗun ɗoo. Amin ya rabbal alamin. Haray miɗo artude e live ɗin mon.